Hello. No, kas ta nii. Hello, kõik see pere siin YouTube kanalil. Kui te tahate teada, mida ma hakkan tegema, siis on ma hakkan otsima evadepäevaks evadele kaart. Kaarti ideid. Ja mul ei ole neid. Ja ma näitan teile, mis mul plaanis oleks. Äkki, ma ei tea. Te ei näe, sest mu telefon laeb ja ma ei hakka teile näitama. Te peate, kui ma leian mingi ideed, ma näitan teile. Ja praegu pain, näeme mõne minuti pärast. Nii. Ma olen teile laulu kaugis vivas. Thank you.
Aita, kuidas sa sõidad? Tere tulemast meie YouTube'i kanalisse. Meil on kätte jõudnud õhtu ja ma mõtlesin, et võiks midagi teha, siis ma teen väikse gitaari õhtu. Laulla on kauges külas, sest et miks mitte laulda kauges külas. Gitarimäng enne õhtu, enne siis minu. Nüüd ma laulan ojakese, oja laulu laulan. Ja ma vaatan vahepeal sinna, sest ma panin sinna. Thank you.
nagu te kuulsite või nägite, ma ei tea, kuidas te vaatate, ma laulisin Oja laulu. Noodid tõesti. Sõnad on mul olemas, sest et see laul on lihtsalt täiega ilus. Ma tundus, et see ei tunnud nii hästi välja, kui ma tahtsin, aga ma proovisin ikkagi nii, et aha, nüüd tuleb teil üks ülesanne, mitte ülesanne, vaid kui te tahate näha Bibi ja Tuudu etendust interneti teel, siis minge www.bibiatuudu.tv läheküljele ja minge vaadake Bibi ja Tuudu uut etendust. Mina juba vaatasin seda ära, see oli täiega lahe, seal esines. Seal oli ka Inger, minge vaadake teda ka. Panen kõik tema lingid alla. Ingerist ma lingi nagu teda tõmbajõu. Mida võiks laulda? Ja viimane laul tuleb minu enda suust. Aga minge vaadake Bibi ja Tuudu etendust. See oli siis tema, siis ma juba käisin oske pilet, siis te saate vaadata seda uut etendust. See maksab 3 €. Ma panen lingid alla. Lingid on all või siis infonupule panen ka. Infonupuna ma panen eelmise karantiini vlogi, nii et vaadake seda ka läbi. Ja minu poolt on kõik. Ja näeme juba homme järgmises vlogis. Järgmises videos, sest mul on mõne plaanid siin. Teid lihtsalt suu lahke. Teid lihtsalt suu lahke niimoodi.